Bai aisi siri borok kaisa kwrwi. Joto bisna o suru suru hawi thui tong bai kheno. Sare satta baje tong tabuk. Haiba borok kwrwi ta. School gate. Haini hai jotono teisa phung kaham. O dogan nai le haino phiyokjak phiyok kholojak phiyok wngwi tongo kirima songsa. Budok de tongkha ano. Ang sai chwngsi, iko ani bwsai bo buphuru jani bachai thangkha sai se marwkliya. Gari se thang paijao khothwng. Nono no khna ang lama o hingwi mani. Abo se nogo phaima se ang pong pong kwlai hai thubai phio. Tabo no tei bani tong ta. Omo de kunu wngkha phai sisi hingmani. Ba nale khu, nale kaham khe bar khe pura phololo khe. Ani chwla bo buphuru bachai thangkha sai se marwkliya bo private phwrwngnai bachai thangkha ta phai sai se marwkliya. Phai aisi siriya, 6ta rogo bachai thangkha na ta, sai se marwkliya ang. Tini aswk khe imang bo naithothok khe nukha ta, daiti se bachama muchungliya. Tini bazar o bo thangnai, bwsa 9ta se baji tongkha hwnkhe ang daiti daiti. Samung to kwrwi, ang miya phuru horo no mai chama rok pura, pura hui narwk bai kha ta manwi rok hwnkhe tabuk brush rok khaiwi mwkhang rok suwi nok rok pharwi twi rok tukuwi nok naithok nani vlog no. Bazar thangnai ang tini. O Bisramganj bazar o hati masa jao nai ta akai chukka oro ni hati samani ang. O Bisramganj bazar no naina muchungya ang mama thangmani. Mukha sura tabuk. Tabuk hinkhe ang lamok laha bazar o thangani bagwi bai bai kwnwi khe thangnai, bai hinkhe Agartala o samung nango he Agartala o lai sinai, ang hinkhe oro Bisramganj bazar o lamogwi tong rw sinai ta. Hinkhe phai phuru hinkhe ano ani chwla no phai sinai ta bike bai. Tabuk himdi hwnma si bo satung kutung ma hi tabuk thangani soiliya hinkhe ba. Satung tungma thus thwinai la. Sati tok jaya khe. Tei lama koloma hingwi ma thangnai. Auto kwrwi hinkhe bus bai phano thangnai. Auto kwrwi kainwi tongjak auto. Thangya ta bo? Thangya? Thangya de? Hai khayo. Thangya de sadi? Chwng chak yang ni tara. Le bazar o phai sok phaila ha, hinkhe ang first hati rok khlai ya kho swkang ang wakhung dogano hai gana no rangchak dogano ani wakhung kaisa kwmai paila ha, hinkhe ba twi tuku phoro de kwma khana buphuru kwma kha sai se marwk liya, hinkhe ang tabuk wakhung nainai phaijak, hinkhe borok kwbangma kho, hinkhe ba ang ulo borok pai bai pai naisinai tongwi tongkha ta haino yang side o bachaui. Oro jaga o ta hai kwbangma naithok naithok nugwi ang le lengwi tong suo, naithok naithok bai mani nai le wakhung rok mathiya rok haino kaham ma kaham ma. Wng se hok sai rok sai swkang thangani muchung sio. Wngkhe chwla rok ni yaswkang ta naithokmani. Hinkhe tabuk hinkhe chwng showroom o halaijak wngkha ani chwla ni bike aina thepa rwnai hi. Hinkhe ang bo hati rok khlai pai hinkhe no bono call khaina kha ano naphai sidi hinwi. Hinkhe tabuk direct nogo thangsinai chwng. Ole ani tini ni bazar hati khoros omo khe. Hinkhe omo hinkhe pung baha. Hinkhe swba swba pung baha chaya, please comment khai sabai di. Ang je chaya no ani yak bai songwi charwnai masa bainai aphuru khe. sungwi sungwi tongo tabuk hwnkhe omo khe pung haya do omo khe o hasi hwnkhe yang thaichuk mwkhwi bo khwlaijak tongo hwnkhe omo khe ang chamani. Hwnkhe yang omo bwsai chabai bara roi kwlang thangkha ta oro bati suya khe. Hwnkhe omo hwnkhe haino ang sele twtwi sungmani mui rok abo rok. Hwnkhe ang tini wakhon naimani bo ang wakhon naliya. Ani hai same same khe tus maliya hwnkhe bo ang naliya ta. Hwnkhe ulo nasinai oino dogan rogo naiwi hi phai pailaha. Hwnkhe yang wansukgo phaijak ano gas cylinder rok phaiyani. Ang gas cylinder kaisa painai hin bono sahojak hwnkhe bo ano roni phaiya ta. Hwnkhe yang bai bo boni bo gas cylinder paijak twi wngwi tongha hin bo bo cylinder narogo. Ulo rogo hinkhe teibo se gas cylinder dam wngwi thangnai hinkhe tabuk 4000 khe masani ang narwk laha ta kaisa paiwi hinkhe norok comment khai sabaidi norok khe tei de morokjak kha na tei de dam de laijak kha comment khai sabaidi. Yang naidi ang pura sipra pra khe bachai thangjak rokoi tongmani si hinkhe ba gas cylinder rok nai phai hai ringjak hinkhe ba ang nokhai phaikha ta. Hinkhe ang tabuk mai rok chabai ya hwnwi ang kisa Udaipur digini sari rogo berai tongwi nai hinkha ka o. Haino saichung no thangnai ta Udaipur digini. Haino tongthokya hinkhe kisa berai phainai hi tongo hinkhe nok nai tongdi ani vlog no paisa. Good evening guys, hinkhe tabuk ang thangwi tonglaha. Auto o bo ang saichung si oro bus naisingwi tongmani si auto si mai roha hinkhe ba auto bo borok kwrwi ang saichung si. Matarbari ni pani puri pa aswk khe thogo ta. Omo plate o 30 taka si dam kwlai si. Teibo thokmani ang phaikha khe no oro no pa paijao. Tabuk hinkhe ang Matarbari ni bus kalaha oro direct Bisramganj o thangnani bagwi. Bwswi nailai koi se borok se kwrwi. Bus o koi se kwrwi ang simi se. Tabuk hinkhe bus bo chole laha hinkhe ang saichung ni bang kisa kirima hai wngkha ta. Hinkhe ang driver no sakha ta ang saichung ni bang kaliya oro ang kirima hai wngo hwnma se. Nwng kaibo kaibo chwngno thangna se nangwi tongkha chini time wngwi tongkha kasidi hwnkha ba. Da kon hinkhai kalaha ka saichung no.